people, how body? Today tori na about weight loss. Some people just wan carry themselves go emergency, wan just kill themselves because they wan lose weight. You see some people, they just go enter gym, morning, afternoon, night, exercise, exercise. No go kill yourself o. No be only exercise dey make person dey lose weight. What about those people wey be say they just come tell themselves, "Ah, make I no just dey eat, make I just eat only once a day"? Or you go see they just go, they no go even eat at all. You wan die? You never hear say na food dey make person dey stay alive? Why you wan kill yourself? No be to starve o. You go eat, but e get certain things wey you suppose eat. This one, eh, I suppose curse these people. All those one wey go dey shout, "Slimming tea, slimming tablet, this one, that one." Who write am for you? All those, everything dey market, you go just dey take anything anyhow. You never hear say kidney problem full everywhere? Liver disease nko? No go kill yourself o. And for those our slay mamas and slay queens, waist trainer, come hold your liver, hold your intestine. Emergency dey tezu for some countries. I no just wan call names. No kill yourself. Weight loss na many things go help you make you lose weight. Those one wey go even say water, na only water dem go dey drink, dem no go eat at all. Water therapy. Water therapy, e go help you dey, your skin no go dry, your mouth no go dry, e go make you not to eat snacks wey get sugar too much, but no be only that one. So if you wan lose weight, you go do exercise, adequate exercise. You go eat proper food, you know, in portion. You go drink water. No be say you must take slimming, even if you wan take slimming tea, it's in combination with all these things wey I dey talk. Please, no just go kill yourself just because you wan lose weight. Now, with everything wey I don talk today, until we gather next time, hmm? Follow who know road.